Nawe mutumiria Martin Munene, kiunga wa kanisa ya Jerusalem iria iri Muringene ndene ya Igembe Central, nethiritwe akiromba rutere rwa Azimio rwithirwe rukinenkera rutere rwa Kenya Kwanza, nio thirikari ithirwe ikirita ngugi. Ethiritwe akiuga nethiritwe akirombera Rais Ruto, na kwou niabatere kwithirwa akinenkerwa kanya nikenda ethirwa akiingia wirane buria ethirwe agikira Akenya. Tucemanite na Kiroria Martin Munene, kiunga wa kanisa ya Jerusalem Muringene Igembe Central, na aritwathira ati kimaromba jaria athithitie ja kuingana guciata ntuku 40, naguuriritwe ntumwa inene kiri Akenya baria bakuthithia maandamano, ntumwa ya kubera ni batige bae Rais William Ruto kanya aingie mawirane jaria ekire. Indi rua mantu ya thirikari nontu Ruto gato muthurira na kura cietu, na Ruto kwina mantu jaria aindite wa Kenya akathithia. I mapema muno nende twitite kuyuria inya mwaka na bandu mwaka utathira. Nontu buria nkienda kwaria na side iria ikubwithia maandamano, nontu ti side cionthe ciina maandamano. Nkienda kwaria abo ndibera atiri, ibae rais wetu kanya, nontu tutikumenya nata abangite kuthithia next year. Na akethirwa nawe atijaingia, iji nicio ikamugwata. Rais wetu, mantu jaria aindite wa Kenya na aina Bibilia tumutongeretie batu twi atumiria, na abati uyoyuria, na no kwithire kinya gayukitie maloni ni itara siasa, mbeca ciake gutwika utumbira kwa antu. Kwou, thaa ii itithira itirana irayukitie kana iranenkerete antu. Kwou thaa ii anjirie o twinamirie into biria bikubua kwinamua, nikenda antu bareka kwandamana. Antu ukulukira kubwithia maandamano, muntu uria ukulukite akamatite Bibilia na akulukite ariitwa ria Murungu, Murungu niwe ubati umwathibu. Nontu munene Nebukadneza ari ukuluka na riitwa ria Murungu. Aikweria kwa aciarire nyanki miaka 7. Kuu gukiotwika rais uu wetu gatukaitie, kinya ruteto rurakamata no rurwaritie kwi ungi urite nyanki miaka 7, tumweterereni Murungu amwathibu ari wengwa, lakini ti babui. Bwana Yesu asifiwe. Kiroria Martin arite na mbere na gutwira ati ntariki 8 mweri jwa 8 mwanka juju, kuri na mantu jamanene jagakarika nthiguruni cia Kenya na jakarigaria kirindi kirigaruke. Indombete Murungu tukibwithacia birthday ya ucerekea mwaka yumwe kuuma ndia tuburingire kura. Gwi tariki 8 mweri jwa 8, gwi tariki 8 mweri jwa 8 2023, twitite ucerekea kana ucelebrate kuujuria mwaka turi uburingira kura. Imbirigirite Murungu akathithia untu bunene. Ntuku iu ya tariki 8 mweri jwa 8, iguru na nthi biakira ki, o uria biakirite itara Joshua, riua riarungama, nikenda uma bwongwa bumba kumenyeka, nontu itukumenya babu bwendete Murungu, lakini butikirite Murungu antu baria baingi. Kwina kwenda Murungu, antu babaingi bendete Murungu kinya bathuku na babeea, lakini ukira Murungu, ikwo nkwenda Murungu eye ita ntuku iu yongwa amialule gutwike ti ntuku untu ya ingi cia kawaida. Nikenda bwendelee ukira Murungu, butikia kwaria mantu ya ruuo, bumenye kinya kanisa ciongwa ni kintu kia maana, enja bukimbilia itara siasa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.